Allah. Luka, Nah, ini ngapain sih gini di tengah-tengah lagi? Oh iya, kawasan. Mau nangis dulu, mau nangis dulu. Bang Andri. Waalaikumsalam. Bang, kalau kata si Andri yang pengen tahu, ya puncak adanya di rawe, rawanya si rawa kemiri. Kalau bukan lantaran perempuan yang cantik yang belahan jiwa segenong hati, kata-katanya Bang Andri dari kampung baru datang kemari. Eh, Bang Andri, perempuan di Terogong banyak, punya aku perempuan. Kalau sebutin siapa nama perempuannya? Oh, Bang, sebutin Bang perempuan siapa namanya? Siti Sarah, Bang. Oh, Sarah. Oh, Siti Sarah, oh, enak. Anak juragan gua. Eh, Bang Andri, kalau emang tuh rawanya rawa kemiri, nih, Empok Sarah kepengen tahu dari mana yang naik pedatinya. Kalau emang Bang Andri datang kemari cuma nganterin Empok Sarah aja datang kemari. Nih, Empok Sarah kepengen tahu nyampe di mana ya kesungguhan hatinya. Oh, jadi Mpok Sarah sama orang keluarganya pengen tahu sampai mana kesungguhan hatinya? Pengen tahu. Oh, begitu. Iya, apa aja. Kontrakan doang di mana? Bang, kalau kata si Andri nih sama orang tua ini kampung baru, Mpok Sarah sama bapak boleh-boleh aja nih sama Bang Andri. Ya, Mpok Sarah kepengen tahu dari mana pedatinya. Dari kampung turun ke kampung Wetan. Awas, awas. Kalau Mpok Sarah pengen tahu dari mana nih Bang Andri sampai ke hatinya, Mpok Sarah boleh minta niat apapun segala persyaratan. Oh, jadi Bang Andri kepengen tahu apa aja syarat-syaratnya. Kalau Mpok Sarah pengen tahu, Oh, begitu. Rekam ya, Lev? Lain, lain. Pengen tahu apa persyaratannya? Dia pengen tahu. Pengen tahu. Pengen tahu. Ferrari 2. Ferrari itu gampang buat orang kampung baru, ada lagi. Lu banyak persyaratannya. Yang gampang aja, yang gampang. Ngaji kulhu. Yang gampang. Gimana? Lu bantuin bengong aja, gua udah kepanasan. Kirain gua pengen mau nerusin. Eh, Bang Andri, kalau emang Bang Andri udah tahu kampung wetannya, kampung Belarak berseberang jalan satunya. Kalau emang Bang Andri kepengen tahu apa aja syarat-syaratnya, ini Bang Andri boleh dobrak palang pintunya. Om, om, meja. Minta bawa kaleng, mata melingsir ke sumur-sumur. Eh, kalau saya lagi jalanin jurus jangan pada meleng, ntar bisa nyesal seumur umur. Eits. Eits, eits. Eits, eits. Kelepak aja. Gimana? Gimana? Lu suruh pulang juragan lu. Syaratnya kudu bekelayang begitu. Kudu bisa bekelai. Bang, kalau kata si Andri jangan kata bekelayang begitu, adu balap karung. Ya ladenin. Gua masih diladenin banget. Ya cuman adanya buku 3. Bukan perawan. Jadi perempuan. Kakek jadi. Semua siapa? Bakal gue. Bang, kita kawan-kawan dia itu yang 2001. Ya, berapa yang banyak kok sekarang dia yang punya jagoan, Bang Andri juga bawa jagoan, jagoan nomor 1. Mana? Ini Ini mah tukang tipu. Jangan ngeledek gua jangan sama-sama yang gedean dikit. Lihatin dulu anak tukang konter. Buset. Takut udah ada jalannya. Lu ngomong-ngomong jangan hidung lu kata-kata. Ngomong. Anak gua apa aja ada kembangnya. Eh, sebelum saya tunjukin ke boleh gerakin tangan semua lagunya. Putri. Oh. Lu kata anak nih, gue pukul diem aja anaknya. Oh, malu cakapan anak gua. Ono gurunya ono. Oh, ada gurunya. Mana gurunya? Engko juragan lu setan. Suruh kemari. Gua cepet lagi. Suruh kemari. Gua cepet lagi. Kita foto bareng-bareng. Ayo, ayo. Bagaimana? Gimana Pak? Lu suruh pulang juragan lu. Jangan pulang dulu. Gua belum dibayar, bagaimana mau pulang? Siapa yang biru sama gua? Emang abang kemarin jagoan abang. Kasihan pengantin saya udah kepanasan. Wah, Bang, dan lu suruh pulang juragan lu. Eh, kakak nantinya dia pulang. Lu suruh balik juragan lu. Kakak nantinya dia balik. Kagak mau balik. Gua kagak mau Gua yang balik. Gua yang balik. Bang, ibarat baju udah kepala basah, masa kaki juga udah jadi bubur. Biar kata di tempat banjir selangkah kaki gua kagak bakal mundur. Jadi lu kagak mau mundur? Eh, gimana gua mundur, belakang gua banyak orang. Jadi lu mau ngacak-ngacak kampung gua? Lu mau bikin rusuh di kampung gua? Paksa, Bang. Lu datang kemarin lu punya nama. Lu sebutin sama nama lu. Oh, jadi abang belum tahu siapa saya. Dulu nih ke RT nanya nama orang berapa. Suka-suka gua, Bang. Lu pantunin. Bang, abang kenalin nama saya Rausin. Mandinya aja pakai air asin. Di kampung mana aja air naga mesin. Kalau air pergi anak perawan pada nangisin. Asik. Gua udah kagak sabaran lawan lu. Perawan buta. Udah ngeri dah. Yang main bolek, Bang. Udah ganti. Jangan meniru kalau gini. Tinggalkan jadi kesianan. Bang, bagaimana, Bang? Tar dulu. Tar dulu bagaimana? Ini jatuh kepleset. Nih, lo hadepin adenya. Gua abang ini. Bang, yang apa? Gua abang ngapel. Kok mirip? Cengar cengir. Eh, kalau ngomong hidung mancungin. Pukul gambang, pukul keromong, dipukul sekonyong-konyong. Jadi Lu di depan gue jangan songong, tak gue pukul gue unyang-unyang. Lu tahu unyang-unyang? Kagak. Mulut lu monyong. Jangan pakai disebut. Kata-kata juga ngomong. Casing gua dibawa-bawa. Bang, sini tembok, tembok satu kurang jebol. Lu pukul tembok. Gua pantun goblok. Panas nih gua nih. Mau sini, mau sini. Jangan begitu. Apa tuh jadi gua pantun? Lu lupa. Gua lupa dah. Pelajarin. Jadi Beli tali. beli tali. Beli tali di pasar kerupuk. Beli tali di pasar. Pohon buni, kalau burung Kagak tamunya. Keringetan. Urusan bekelai gue gak perlu takut. Urusan bekai gua nggak takut. Yang gue takut cuma bini. Yang gua takut. Langsung begitu. Langsung apaan begitu kalau ngajarin yang bener sih. Lu makanya jangan lama-lama kasihan. Lama lu. Tadi nyium dulu. Kalem kok. Bulu gasin. Aduh, coba. Coba. Makan apa lo? Masuk. Hei. Hei. Masuk. Nah, masuk lu. Nah, jago ini. Nah. Lu yang bener aja. Jadi begitu. Nah, gue jatuh nih. Oh, mau ngomong, lu mau jatuhin gua. Gampang banget jatuhin gua. Buset. Galak lagi kecil-kecil. Gua capek nih, Arif. Orangnya. Lu ngapain umurnya boros? Masuk lu. Hei. Loh. Eh, jangan. Ada nangis. Masa depan ini, kok. Masa depan. Gimana? Iya. Buset. Lah, gua melawan siapa ini? Musuh gua mana satu lagi? Lu berdua doang. Dulu, nih ada lagi lu. Ono hijau juga ono. Lu kari. Bukan takut, gua geli. Biar kasih masuk ke dalam. Abang mau lawan saya? Bang Andri, abang suruh masuk ke dalam. Entar dulu. Yang demen Posara bukan Bang Andri doang. Lah, gue juga demen. Biarin bini lu. Bang Andri, kampung Rawe tempatnya angker sekarang Rawe tempat pemancingan. Bang Andri kalau bawa jawara bawa yang kekar dan bawa orang cacingan. Ini orang ngomong sembarangan. Lu jangan begitu dong kalau ngomong. Lalu gimana? Enak aja lu. Kalau kata itu kampung orang tempat pemancingan, habis mati minum jus lemon. Lu kata badan gue kayak cacingan. Daripada lu perlu gendut ke Doraemon. Emang pisang pulau bukan pisang sembarangan, ada kepiting dimakan perkutut. Abang kalau ngomong jangan sembarangan, ntar saya banting keluar kentut. Jagoan. Lah buktiin kalau jagoan. Lawan. Ini nggak bilangnya yang lawan gua. Bari masih mau masuk? Masih mau. Aja. Bapak, awas. Bukan makan lu beneran. Mau pulang lu neng bohongan neng. Bapaknya lagi nyari duit tadi ya. Jangan orang lu gini-gini. Lama aja. Jangan. Contohin doang, masih temen gue digini-gini. Gue kan ngenes doang. Ini lu tambahin lagi. Tahu mulu nih. Oh mau disawer. Bukan, gua udah jadi sawer sama Klai. Lah, abis gitu tuh kalau misalnya darah ke tengah ya lah. Oh dia mau kantong nih. Bisa banget alasannya. Ini pakai daleman. Enak banget. Enak banget di sini dalam nih. Curang kan keren curang. Kolok kok mana? Gue sewain 15.000 Kenapa diambil kolok gua? Gua kalau kalah kan gua masuk Bang Andri. Penghulu udah SMS bang, mainnya lamaan dikit. Lah kasih lapak apa orang main kagak ada lapak kesianan banget. Kayak palanya. Bantuin. Lah ini apa tuh? Orang kampung baru, orang kampung baru. Gua juga orang kampung baru. Minum itu kalau begitu. Adu kampung. Emang gua dari Cirebon. Lah ilmu. Saya pengen tahu, pengen tahu. Iya. Tangan. Iya. Golok. Iya. Lu tahu? Tahu. Oh, oh, bacok. Tadi, oh, satu guru, satu ilmu, yang mengganggu. Iya. Ini tangan, Iya. ini golok. Iya. Lu bacok. Keluar, keluar darah. Aku jagoan, aku sanggup. Bang Andri sanggup nggak darah? Enggak sanggup. Bener. Bener. Sanggup aja ngeliat darah? Ini mikirin bininya bagaimana sanggup? Buat yang lain sanggup ngeliat darah? Sanggup, gua sanggup. Jangan ngomong mulu, gua sanggup. Gua sanggup.